ikaw ba? Sige kag bugot-but lagi. Sige kag post sa Facebook nga wala kay kadit karong Valentine, si padugdungog. Sala ba rin na namog dili ka kaingon. Sige na kong kasapaan sa akong misis. Kaya silos kuno ko nga dili na ko ginabutang sa sakto nga lugar. O sige, inani na lang. Nagsilos ko, damilag Manolo Portis mo gitnon. Okay na. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Dili jud ko katuo guys nga walay forever. Molly, girl, I like your face, and Molly says Akong this how she arthritis takes gani it nag right. forever.